nggak sih kalian melihat ayah atau bunda kalian mengisi daya HP? Ternyata tumbuhan punya cara loh untuk mengisi daya mereka sendiri. Bayangkan kalau setiap pagi tumbuhan sedang ngecas dengan bantuan sinar matahari. Dengan bantuan cahaya, tumbuhan mengubah air dan karbon dioksida menjadi gula sebagai sumber energi dan menghasilkan oksigen untuk kita bernafas. Itulah peristiwa ajaib yang dinamakan fotosintesis. Tanpa fotosintesis, tidak ada lagi udara bersih dan makanan untuk manusia maupun hewan. Bayangkan jika mereka sedang bekerja keras agar bisa tumbuh lebih tinggi, berbunga indah, dan menjaga bumi agar tetap hidup. Fotosintesis, energi untuk tumbuhan, kehidupan untuk kita.